Sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda kece sara na veiwekani ni sema voli mai na yakavi nikua. Vakanuinui vinaka tu yani ena siga ni veiqaravi edaidai ena yasana 14 na noda vanua. Vei kemuni kece sara na sema tiko mai qo, rogoca. Biuta mai na veinanumi ena sega ni kila na vanua o sema voli mai kina, mai Australia, mai New Zealand. Se na veivanua ni sema voli mai kina. Nuitaki ni marautaki tiko na noda veisemati ena yakavi ni veiciqomi nikua. Qai biuta mai na nomuni veinanumi ena comment section. Sa dede qai mai live stream tale na Suru na Belo. Kemuni na sema tiko mai qori ena TikTok, YouTube. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM. Mai valaqau tu ni tomani na itavi ena yakavi nikua. Au sa vakanuinui vinaka tu yani. Nuitaki ni na biuta mai na nomuni veinanumi ena Suru na Belo, qai share taka, like taka, love taka, enjoy taka ena yakavi ni veiciqomi nikua. Suru na Belo. Vinaka vakalevu Total. Bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Ia ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni sa kidavaki tale na Suru na Belo, vei keda 24 na miniti vili mai na ratou vasaga vakayakavi tiko. Zini. Me qai nanumi ga Paula Karatu e Vunavutu, vinaka vakalevu na dau vata tiko mai ena yakavi nikua. Ka vakabibi vei Col Ma, se Col M Lai. Vata ga na sere vei keitou na boys ni Vanua Levu e tiko qo i Tacirua East. Dou sa bula vinaka. Le 35 ni sa sema tiko mai na Viti FM Facebook page. Ni bula vei kemuni na sema tiko mai na TikTok live stream. Ka vakabibi tale ga ena YouTube. Sere ka tarava qo me nomuni ena yakavi edaidai. Bula vinaka vei Viliame. Vinaka vakalevu, ouch, bula vinaka, bula vinaka. Sa dede da qai veiraiyaki. Loloma tu yani na 56 Bradford Low, Eaton Banbot. Se Banbot. WA Joeli Tudravu, veinanumi tu ga ni Masa Achi. Ratu Sikeli, bula vinaka. Seni Rosi Lisi Tinai Sera. Sere ka tarava qori me qai votai vei keitou na, se votai vei Seva, Bole kei Michi. Se guilecavi kei na Lisi, kei Sera, kei Dere. Qo ga e Nadi, vinaka vakalevu na sema tiko mai Nadi ena yakavi vinaka nikua. Ei Tinai Alivani, se Alivani. Dou bula vinaka mai Sabeto mai Nadi, kalougata na veiqaravi. Sere qori me votai na vuvale nei tamai Adivani. Se Alivani mai Delai Onaka mai Sabeto. Kei kemuni na le 46 ni sema tiko mai ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na digitaki tiko na Viti FM live stream mai valaqau tu ni tomani na itavi. Simi Black Eye, ouch, ouch ga. Ha, ha. Ei, D, bula vinaka. Vinaka vakalevu na digitaki tiko na Viti FM mai valaqau na itavi. E na Cavarua House mai Cautata. Bula vinaka Joe Saqa. Nanumi na sere lewe ni koro kece sara, Waitui Nawaca mai Bua. Nai Nasa Kilibau. Sere vakarautaki tiko qori votai ga vei keitou vei D. Saio Dime, o Miva, o Mid, se Mid Road. Kilibau. Tupou Tuape. Qo ga Nai Nasa. E Siberia Emily mai Labasa. Vinaka vakalevu Viliame na comment kei na veitokoni. Isimeli Mola, malo bula. Se Isimeli Bola. Malo bula mai Chao Ouch tu ga o Koko. Koko tu no. Turaga Viu Junior, votaga vei Aquila Mociu. Nona siga ni sucu nikua, happy birthday. Ena dela ni veinuku mai Papiloni. Dou sa bula vinaka Meli Tunabuna. Bula re. Ka vakabibi vei Meme Roko. Dina Noa. Qo ga ena bereki se na bareki mai Naboro. Vinaka vakalevu na dua vata mai ena yakavi ni veiciqomi nikua. Au na vakabula tale tiko ga vei Solomoni Kauilagi Gonewai. Colo vina e Cuvu, Nadroga, votai vei Merelita. Solomoni, dou sa bula vinaka. Levu na veinanumi e yaco tiko mai, Matthew Arthur. Tavalequ qo e Nacilau ga qo, Keresere, bula vinaka tavalequ. Au na qai lai gunuva yani na wai ko sa vakarautaka tiko kemuni. Ko na wai vakaviti ena vakaotia na mate kece ga e dela ni vuravura qo. Kaci ga tamai Leba Tabua. Sere me vodo se me votai vei keitou na vodo tiko qo. Ena loma ni basi na HM 191. Na igolegole e lutu ki na Macuata. Dou sa bula vinaka. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai qori mai New South Wales, Asinate Tuvou, Makare Sese tu na sere, Ratu Sikeli, votai ga vei iratou mai Raiwai, Ravouvou Ulita kei iratou na gone, vakabibi ga i Igiladi, Vini Mocelutu. Cava Apenisa. Sere qori votai vei keitou na sema tiko yani qo e Mohaka, New Zealand, Aotearoa. Sitoni Apenisa, Taviti kei Lesa, Selecom, kere votai, sere ka tarava qo me nomu, Fulex Junior Cavailagi, votai ga vei keitou na sere qori, Davuilevu Housing, Nakaora Place. Bula Naka qo ga e Taveuni, Merani Belena, vinaka vakalevu. Jerry Camaibulu mai Tao qo ga ena border New South Wales kei Queensland, sa loloma sara tu yani D. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi ni veiciqomi nikua. Na veiwekani qo na voqa ni tomai Bill Laisenia. Ena italanoa Di Ra Diva. Sere qo me nomuni ni sa bula vinaka qo na Viti FM Vakadromusiga. Suru na Belo kei Total. Qai share-taka toka na live qori. Ni sa bula vinaka na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na kena dau digitaki tiko na Viti FM ka nuitaki ni makare sese tu na kena qo. Share-taka, dua nomu like ena siga vinaka nikua. Meli Nacalevu, bula vinaka mai Brisbane. Meli Nacalevu, Ronunia, Litia, Ethelyn kei Meli Junior. Cauravou era solesolevaki tiko ena loma ni koro e Waicui. Nawaca mai Bua, dou bula vinaka. Silivano Valesili, bula vinaka Momo. Mela GN Banicakau. Karoko mai Tunuloa, Kodi, dou bula vinaka. Sere qori me qai votai vei Malesu, Masimino, Epi, Mau kei Nate. Hu, lei. Torika, bula vinaka. Dede qai laurai o Ouch Mama, bula sia qo ga Jack and Jane Hair Salon, Nina Street, kere na sere ka tarava me qai votai vei Va Maria Vani kei Ana Simeci. Teksau, Grid Security ena CWM, keitou sa waraki iko ga. Viliame, bula vinaka. Noqu veitinani Waikete Tailevu, tinai Nimi. Ka vata na kena vei Nimi kei Sisi. E Port Lincoln ga qo e South Australia. Au tiko tale ga dau lako tiko Waimanu Road Hotel. Ei, Uliviti, au sa vakanuinui vinaka tiko yani na le 52. Dou sema tiko mai na yakavi nikua, rogoca. Qai dua nomu like, like-taka, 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 heart-taka, heart-taka. Na live qo share-taka. Qo me dua na live share levu taudua. Suru na Belo kei Total. Ena yakavi ni veiciqomi nikua. CWM Hygiene West Wing. Bula vinaka Sainiana Rasiga. Vakanuinui vinaka. Ena Valentine's Day qo, Prouds ena sotava na nomu gagadre ena vuku ni vaqarai loloma veidaulomani mai na ivakaboi, kaloko, vatu talei eso kei na vuqa tale. Vakayagataka ga e 50 na dola se sivia sa rawa ni oka na yacamu ena veisisivi. Ni rauta e 20,000 na dola na veiloloma vakarautaki se gade bogi tolu kei na nomu daulomani ena Mamanuca. Celebrate love with Prouds. Marau ka qaqa vata kei Total Energies. Vakatawawai na 25 na dola se sivia vei Total Excellium. Volia e dua na ivola ni Coca-Cola me rawa ni oka na veisisivi. Ena vula oqo, o sa na rawa ni qaqa ena 10,000 na dola. Ena vula o Maji. Biuta tiko mai na veinanumi, oti sara ga na sere qo. Otioti ni sere ni veinanumi ni Suru na Belo ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM, ivakalagau tu ni tomani itavi. Na taro veitaroga, iko sa bau share-taka? Iko sa bau like-taka? Iko sa bau heart-taka? Na veiwekani, au kainaka tiko keitou na le 54 qo. Keitou qai share-taka kece na kena qo. Ule. Ena marau vakalevu o Total. Shh. Nikua tale ga na World Radio Celebration. Kerekere nomu comment section. Happy World Radio Day. Vei ira kece sara dau kacivaki kei keda na dau vakarorogo ena Viti FM, comment mai Happy World Radio Day Celebration. Wow! Voleka tu ga qai rawarawa. Ratou sema tale tu ga kei Carpenters Finance ka na rawa vei iko mo volivoli vakadinau ena veika eratou volitaka. Cecere! Qiri ki na 9207754 se sikova na nodratou Facebook page, Sahai Brothers Hardware Lautoka. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies. Fuel up for more discount promotion. Vinaka vakalevu Total Energies na veitokoni ena yakavi ni veiciqomi nikua. A vei kece 14 na miniti me 5 na kaloko, 5 na kaloko. Sa na mai cava tale kina na noda veinanumi ena sere. Vinaka vakalevu Total. Au na vakabula tiko vei Lee Sarasau. Sere ka tarava qori vata vei keitou na squad e Mohaka, New Zealand, Tavite Vau, Aquila Ben, Lee Mesa, Stony K Veniasi, D Joe Bresi. Vata mada na mataivalu ni mataisau, ra veiqaravi tiko mai Yaroi mai Savusavu. Dou sa bula vinaka. Sera Yabaki Dilea Nagia, Colo Vina Ratu Paula. Dua na sere Wainivu House. Oya mai Nawaka mai Nadi. Bula vinaka Saini Valati Toa ni Valu. Bulou Roko Cina. Vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Pauline Keni, bula vinaka mai Yako mai Nadroga Kelere. Silivano Valesili. Sere qori na koro na Tokalau vakatale kina. Noqu koro ni vasu e Kilaka, Kilaka. Kubulau mai Bua. Milika Dakevu. Sere qori vata vei keitou na housekeeping ena Warwick. Vakabibi ga vei Koli Bolakoro. Tamai Lasarusa, veivatai tiko ga ni qo tinai Lasarusa. Ena yakavi ni veiciqomi nikua. Crystal Mau. Sere qori me qai nanumi kina vei rau na luvequ, rau se qai suka mai na vuli. O JK Queenie. Kei neitou veinanumi tiko ga ni qo e blessed day. Mai vei nona nana. Buna, vinaka vakalevu na sema mai. Cody, happy World Radio Day. Vata yani vei kemudou na dau ni veikacikacivaki ena Viti FM. Na sere ka tarava qori, vinaka vakalevu na kena nanumi tiko na nomuni sala ni kakaburaki qo. Baleta nikua na World Radio Day celebration. Yaca kasi. Sa dede qai laurai. Viti FM Waitui, na Waca Bua. Joe Saqa, vinaka vakalevu, Vonolagi Shane. Sere me ratou qai nanumi na Rosi. Wame Rusi Net kei Veti. Elesi Tinai Vukana, vinaka vakalevu. Lisa Miau Bulare Akisi. Amene Tavo Dauvucu. Bula vinaka qo ga e na Matakula. Ratu Peni Sogia Tuimoto. Se Tuamoto. Qo ga e Bua yanuyanu ko Yaqa. Yaqaga. Me vata dua na sere vei keitou Ben, Joe kei Paka. Aisake Waitana, bula vinaka taciqu Peni Vakalolo. Vinaka vakalevu na sema mai ena yakavi nikua. Vakabibi tiko e Petero Mereani Kaikai Vono. Dou bula vinaka mai Waivou, veinanumi tiko ga ni qo Inoke. Ena yakavi ni veiciqomi edaidai. Au na vakabula tiko vei Pauline Keni, o Matt Tuirabe, Sera Yabaki, Happy World Radio Day. Vinaka vakalevu na domo tiko mai na yakavi vinaka nikua. Li Sarasau, vata vei keitou na squad, dou bula vinaka. Akisi Diku Rei. Happy World Radio Day. Vakanuinui vinaka tale tu ga vei Walesi Tinai, Happy World Radio Day. Peni Vakalolo. Vinaka vakalevu na kena domo tiko mai na yakavi nikua. Ledua Oli. Ledua Oli Paasu. Tiko i Toga, malo sere qori vata ga e Nawiwi. Vata kei na vuvale nei Filipe ga e Kinoya, dou sa bula vinaka. Vinaka vakalevu na kena digitaki tiko na Viti FM. Tamai Tinai Tukana. Jack and Jane Salon e Nina Street. Iliseva Ana Laite. Vaseva Vani o Saio Ima. Me vata tiko ga ni qo o Merese Inikoroi. E Wainibuku. Bula vinaka Yaca Kasi Vuso ni Lawe. Serua ga qo loma vakabibi e Delavasa kei Sailasa. Bula vinaka vei turaga Viu Junior. Suru na Belo kei Total. Vata ga na sere qori vei Moli. Ni Amisa Aquila Mociu. Junior GRT qai nanumi ga na sere. Na Nevi Sila Tamole Street in Newtown. Sai koya ga vosa tiko ni qo. Vinaka vakalevu Junior. E Mika CK Keveli. Tiko qo e Savusavu Bill Joe Bale Junit. O Tai o Loro vakabibi ga vei security. Akisi Dikurei. Sere qori na koro e Nasesara mai Moturiki. Buna Vakabua. Happy World Day Celebration. Vata ga mai Salua Subdivision Nakasi. Sera Vakabua Den. Dou sa bula vinaka. Bula vinaka Valerie Clinton. Cola vinaka mai Tamola Street, Newtown. D Jude Tracy. Happy World Radio Day vei iko kai. Cautata ga qo e Nacavarua House. Tamai e Tinai Tukana. Sere vata ga vei Asisela Lani, Lanieta. Alesi kei Masirewa e Wainibuku. Meli Tunabuna. Sere qori me qai vata vei keitou na vuvale i Delana. Qo ga e Sawani. Nadi mai Bua. Sa vo ga qo e 1 na miniti na veinanumi. Happy World Radio Day, Alts, veinanumi tiko ga vei keitou na neighbor i Sakoca, Viliame Bula. Anasa Savukiwai. Bula vinaka Meroni Nai Kanitoba. Meu sa bula re, vinaka vakalevu na veiqaravi. Me qai nanumi ga na yavusa o Naduri mai Macuata. Lindsay Daust Ravai. Vei Radini Kini kei Adi Masima. Paulini Keni, vinaka vakalevu na veiqaravi. Lia Kristen Masidila, bula re taciqu. Mika Lomanikoro e Tabia, Macuata kei Top Line. Metui Rabe. Sere qori me qai vata ga vei Mareca Senirosi. Kei ira kece na Form 7 e Saint Bede. Savusavu ka vaka kina o Elima Seni Sagale, Vunivesi Village. Tubuna Ara na Yadra, sema tiko yani qo e Togala, Victory se Victoria. E Sala Bainivalu kei Viliame Balei na Yaca. Bula vinaka. E sa 20 na sekodi Joeli Turaga. Bula vinaka Savusavu ga qo, Joey T Baleiwai. Vani vinaka na security e Sama, bula vei Sereima Andrea Kalesi Aquila. Vata kei Joana Naivalu Tamai Bai. Bula vinaka sere qori. Me qai ratou nanumi kina Bainivalu family e Casimir mai Lautoka, kei na Sakio family e Cunningham Stage 4. Vakabibi ga vei noqu veitinani, Tinai Bai kei nei rau cauravou, kei Lepi Bainivalu. Dou sa bula vinaka. E sa na vo ni veinanumi. Au sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai na Suru na Belo veitokoni kei na Total. Sere qo me nomuni kece sara, Voqa ni Delai, Tavatanawa. Qo na Voqa ni Delai, na Vatanawa. Ena italanoa na siga koya. Na veiwekani, sa na mai cava tale kina Suru na Belo. Kere vosoti kevaka ni sigi veinanumi ena sere sa totolo na kena qai. Ia, sa kena qo. Me nomuni. Vinaka vakalevu Total, qo na Viti FM, me kamica qai kaci. E vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Vakabauta ni sa toboki keda koso na gauna. Sa vakavinavinaka tiko vei keda kece sara 59 da sema tiko mai ena yakavi edaidai. Au kerekere qai dua nomu like, dua nomu share ena yakavi ni veiciqomi nikua. Vakanuinui vinaka na veivuvale kece sara, marama tina, na veivalenikuro. Vakarau tiko beka qori na suka na cakacaka. Me yacova na gauna eda na veirogoci domo tale kina na mataka ni mataka. Qo na itokani Rocks na Buta Ouch Mama. E ni moce, ni kalougata, ni marau, ni marau tiko. Nanuma, like taka, thumbs up taka, share taka. Au na lai raica iko sa share taka. Ni moce ni kalougata, kemuni na sema tiko mai na TikTok live stream, vei kemuni na sema tiko mai ena YouTube, ka vakabibi ena live stream ni Viti FM. Ni moce ni kalougata, ni marau, ni marau tiko. Never give up, Steve. Ni moce.